Ve. Paunak 31, a neu 10 panin ah 12. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Ciangin ah Timote nihna a lian 1 a neu 5. Na pi Lois le na nu Eunice, Kawl lai-a bel U Neih ci-in ah, a neih upna bangte pawl mah lungsim takpi tawh na upna thu ka phawk a, tu-in zong nang sungah tua bang upna om hi ci-in ka ngaihsun hi. I simkhiat Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ai ve, Topa kiang a ki-ap ni. Vanglian Pasian, na hehpihna kicing tuni, aw, nute ni ci-a a kiciamteh hunah Topa kote nuamtaka hun nong piak ka lung uh damin na min siangtho hong phat ung. Topa Pasian aw, leitung ahih manin mawh nei mi hi ung, ka mawhnate hong maisak in. Topa aw, tuni ka hun uh nangmah in a kipat a laizang a tawp hong kithuahpih inla, tuni Topa Pasian aw, nute ni-ah Topa nangmah in nong theihsak nop thute, Topa na tapa ka muk ka kam hong zang zaw inla, Topa Pasian aw, a lamdang nangma hoihna a thak a kong muhna uh nong hisak ding. Muan dang suan dang nei lo Kha Siangtho huhnate lunggulhin Topa Jesu Khrist min tawh kong thum uh hi, Pa aw. Amen. Ai ve, ai ve, lungdam hang ei, nuam lua hang ei, tuni bel a lamdang ngiat kilamen lo a, letsong sabak pia kingai mawk in ah, minthanna pahtawinate Topa in tang ngiat henla, tuni in ah a kikhawm thei a tate mimal kim Topa in thupha hong piaksak kim ta hen. Nute ni tawh kisai pen gen ni ci leng tam peuhmah e. Nute ni zong a kipian, hong piancilnate zong a kigengensa tampi om ahih ciang, i gen nop a dang om zawzel ahih ciangin ah, tuate zong gen kikkik nawn kei ni ci hang ei. Bang hang hiam cih leh i theihsa vivete i nek kik ciangin ah zong a dang a lim zaw khawng, i kisap zaw khawng nam thei ahih ciangin ah ci-in ah ngaihsun ing ei. Hi in ah tuni pen ka lunggulh in ah, bang a lunggulh ka hiam cih leh nute ni ah, Mosi, Moses i a nu tawh, tua khit ciangin ah Moses i a sanggamnu, a unu maw, a unu le Herod i a nu, Herod i tanu tawh, tua khit ciang Nabal i a zi Abigail, Abigail tawh, tua khit ciang Mary tawh, tua teng thu a tomkim takin ah gen kikum lehang ut hang ei. Paikhiatna a lian 2 a neu 3 pan 10 i et ciangin ah Mosi hong suahna thu kimu thei a, tua hun laitakin Israel-te a suak masasa pasal ahih nak leh thah ding in ah Egypt Herod in ah thu a piak hi a, tua kawmkal in ah Mosi hong suah ciangin ah Mosi a nu ahi Jochebed, Jochebed in ah a suak a nau pen, a taneu pen, ka sih le sih, ka hin le hin, hih ka ta pen nungtasak ning ei ci-in ah kha 3 sung a inn sungah selcip ngiat in ah nawi pia in ah khangsak hi. Kha 3 a cin khit ciangin ah bangbang ahi zongin ah amah zong a sel nading baih nawn lo ahih teh ci-in ah lawneu khat khan in ah tu lai-ah Nile gun ah va khia hi. Khia in ah ahih ciangin ah Topa in ah kisamsa ahih manin Herod i a tanunu tulai munah kisil dih a, Topa in na paisak hi. Pasian nasep hi hihte khempeuh. Paisak in ah naungek a kap a muh ciangin ah, a naungek kap a zak ciangin ah, tua a kap pen Hebrew-te mah hi dih hi e, ci-in ah, na na thei pah lian. Tua hi leh Hebrew naungek khat, pasal no khat ahih leh thah dih hi, ahi zongin ah Topa in ah Herod kumpipa tanu lungsim ah na sem ahih manin ah itna neisak ngiat a, va la un ci-in lasak hi. Tua a lak ciangin ah tua lai munah, a nau Mosi kua khat thum a pha pen a u in ah va gal et den. A lamna lo pan ah en sim den. Bang hang hiam cih leh hih ka nau pen, bang a suak tam maw, bang a ci tam maw ci-a amah a lungkham in ah a nau bel it mahmah mawk ahih ciang va en sim den ahi ve. Va en sim den in ah tulai munah, a va en sim den laitak mah in ah tua Herod i tanu nu in ah a va lak ciangin amah zong va pai in ah, aw, hih naupang pen a kem ding Hebrew numei khat hong zonsak ning ei, va ci hi. A cih ciangin ah Herod i tanu nu in zong hi mah ei ci pah lian in ah mang pah a, tua lai-ah a unu ahi Miriam maw, Miriam in ah amah zong taipa gega in ah Mosi i a nu va sam in ah Mosi a nu tawh Herod tanu nu kiangah va pai a, Herod tanu nu in ah hih naupang hong kepsak in ci-in sawl hi. Pasian nasepna i cih pen Mosi pen a nu sung pan a suah a kipan Topa in ah, a nu Jokhebed in ah it mahmah in ah kem tiuteu, a kep tiuteu bangmah in ah kha thum a cin ciangin ah bangbang ahi zongin ci-in ah, Nile gun ah, tulaitak ah luai khat, lawneu khat sungah koih in ah, tulai panin ah Herod in ah kumpipa i tanu nu in ah a muh ciangin tulai munah, a sanggamnu ahi Miriam in a va etna tungtawnin Miriam in ah a nu va gen kik hi. Hih bilbial peuhmah pen a lam a hamsatna zia ding. A nu ahi Jokhebed in ah a sihpih ngam a tapa Mosi a gil sungah pai-in suak a, a suah khit ciang kha thum bang kem tiuteu a pian nawn lote Nile gun ah lawh panin ah tua tawh va khia. Tua panin ah, a tanu, Mosi i a sanggamnu pen amah unau a u pen hileh kilawm hi. Paikhiatna a lian 6 a neu 20na na sungah en le hang kimu thei hi. Tu-in ah va en ahih cianga va vil den in ah tu Miriam i hanna Kawlpau le Yesuan tati a Yesuanna maw zong a pahtak huai zia a sanggamnu in ah. Tulaitak ah, lau lo takin a nau a ding in ah va pai in ah Herod tanunu kiangah a va paina thu i et ciang tua lai munah zong a lamdang ngiat hansanna a pia hi mawk hi. Ci mai lengah tuhun in ah, ka ngaihsut mawk, i tehmawh lo in ah Miriam pen naupang lai ding ahi ve. Hih laitak a sumpite sang uzaw deuh bek ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh Miriam hi a, tua khit cianga Aaron hi a, Aaron khit cianga Mosi ahih cianga, a unu zong gol nai lo ding kawmkal ah a nau it mahmah, amah zong a sihpih ngam hi mawk ahi ve. Tua hi cianga tulai munah Miriam i nasepna, Miriam i hansanna zong thupi, thupi hi. Tua hi leh Mosi i a nu le a pate amau va huh tuhta mawkmawk dih inah, Mosi i a nu le a pate pen kuate hiam cih i phawk kha ngei hiam? Mosi a nu le a pate pen Levi mi tuaktuak uh hi a, tua khit cianginah Mosi i a pa inah a ni a lai ve. Genmawh lo, tekak mawh lo a, kei banginah ni deih bang a lai e, cih dan e. A kinai zia uh, a pa sanggam uh, a pa nau tawh a kiteng hi inah, inah Mosi pen Levi mi a sit taktak hi ahi ve. Tua bel va huh tuhta mawkmawk dih a, i ti, a thu a kigen mawkmawk hi a ngei. Hih lai munah i et cianginah kha thum sung ngiat a sel ngam, tua hansanna a nei a nu Jokhebed. Nihna ah Miriam inah a sanggampa a dih a vil simsim, vil simsim inah Herod tanu nu kiangah a va pai ngam tiuteuhna. Tua khit cianginah a thumna a kisapna ah Topa inah thu um mi ci hi lo, thu um lo mi ci hi lo, a kisamte ama munah a hun zui-in Topa inah na sem hi cih pen a kimuhna. Herod tanu nu inah ka pa a meng tho ai zia hi bel tha dih ei ci lian lo e maw? Aina ka pa a meng tho hi mah ta leh aman hehpih huaisa a kem dih a cing dih. Miriam i a cianpiak banga Hebrew numei khat sam cin, a numei khat a sap pen a nu hi mawk ahi. A nu mah in kem to tiuteu, a gol ciang nawi tui tawh a kitah ciang hi dih ahi ve. Inah nawi teek kul nawn lo hun cianga Herod tanu nu kiangah va ap kik hi ci ahi ve. Tua hi inah tulai munah tua a gol deuh pian zong a kepkhuan ngah a a kem a nu inah bangci lam hi hiam? Ei pen Hebrew mi hi hang cih hilh ngiat, amau ngeina zong hilh ngiat. Inah hoih taka makaih ahih maninah Mosi inah amah pen Hebrew mi ahihna kithei. Tua khit cianginah amau i minam itna le amau i ngeinate zong thei to pah hi. Tua pen a nu hang hi. Tuni inah nute bangzah in thupi hiam? Nihna ah Abigail ah, pawl lai Abigail ah hi inah, tua Abigail ah pen Nabal i a zi hi inah, Samuel masa a lian 25 a neu 3na en le hangah kimu thei. Samuel masa a lian 25 a neu 2 pan 9 sung i et cianginah Abigail ah pen gal sihna pana Nabal i tapeh khempeuh, pasal om khempeuh David inah that dingin a paina ah a nungtasat, nuntakna a ngah theih nadia a vaihawm Abigail ahi. Hih lai munah zong nute thupitna kimu thei hi. Ka gen thei zel bangmah a, numei pil inah phung sung phu hi a cih bangmah a, numei pil ahih mana a pasal hi taleh, a nasemte uh hi taleh a sih nading pana a honkhia Abigail ahi. Nute thupitna hih lai kimu thei hi. Tua hi inah Samuel masa a lian 25 a neu 4na i et cianginah Nabal inah tumul met a mihau khat ahihna pen David in a zak ciangin a neu 5na sungah tangval 10 Nabal kiangah paisak inah, tua khit cianginah a neu 7na ah bangci hiam cih leh, Karmel mual, Karmel ah na tuute, na tuucingte tawh kei ka ka naupangte, ka tangvalte tawh a omkhop laitakin na neihsate khat zong mangthang lo hi, ci-in ah va gensak a, a neu 8na sungah tua ahih manin ah na neihsate sung panin tu-in ah pawi bawl nuam ka hih man uh in ah, ka pawi bawl nading uh na David zong kumpi ahi hang a, a pau pen kiphasak het lo ahi ve. Ka tangvalte le na tapa David adingin ah na neihsate sung pan hong khenkhia in, ci-in ah tangval 10te paisak in ah va ngensak hi. A neu 10na ah i et ciangin ah Nabal in ah David a cih kua hiam, Jesse tapa kua hiam ka thei ngei kei hi. Tu hun laitakin a topa, a tonute a pongkan a tam mahmah laitak hi, na ci giam mawk ahih ciangin hih thu pen tangval 10te in ah David kiangah, tuate kua hiam, a neu 11na ah ka tangvalte a ding, ka nasemte a ding a ka bawl nek theih an tuamtuamte ci ziau ni maw? Hihte pen ka theih loh mite ken koi ah pia ding ka hiam, pia kei ning, ci ahi ve. Tua banga a cih ciangin tangval 10te hong ciah in ah David kiangah va gen in ah, a gen ciangin David zong a hehsuak lua ahih ciangin a tangvalte, a galkapte mi 400 tawh pai in ah, na tem uh, na kawng uh ah puah tek un, na kawng uh ah puah tek un la, pai ding hi hang, ci-a sawl in ah, ka nung hong zuih, tua bangin ah pai ding hi hang, a cih ciangin ah, a neu 18 pan 19 ah hih thu pen Abigail in thei ahih ciangin amah zong manlang taka moh pum 200 tawh, tua khit ciangin ah lenggahzu bung 2 tawh, tua khit ciang tuu nga go in ah tuu hoih taka bawlsa tawh, bang hia, pauhpauh ci ven Kawlpau in ah, tua lawhpi nga tawh, tua khit ciangin ah lenggah keu, a piuh pum, lenggah keu, bang hia maw, khil 100 tawh. Tua khit ciangin ah tingmaw taphan maw, tuate 200 tawh kithawi in ah a la uh tungah ten in ah, tuate a mai-ah paisak in ah, ken na nungah hong zui ding hing, ci. Abigail in ah tua bang a nasemte sawl a, tua lai munah David tawh a kimuh ciangin, hih pen a vekin kigen leng sau lua ahih ciang, David tawh a kimuh ciangin ah David mai-ah va tai pah in ah, va kun pah lian, a lawmpa i gamtatna khempeuh zong va thum, nong pai lai un ah, na tangvalte hong pai lai un, ken thei kei ing. Tua thu ka zak ciang ka lungnuam lo hi, Topa aw, ci-in ah David mai-ah va kun lian e maw, va thum ngiat e. Nabal a cih pen maih yaing daw tu, mi hai mahmah hi. A min tawh kituakin ka pasal Nabal pen hai lua hi. Maisak in, ken zong na thei kha lo, keima mawhna hi hong maisak in, ci-in David kiang va thum hi. A va thum ciangin David zong, tu dan a va thum in ah a letsongte pia ciang David a lungsim ngiam khia kik in ah, na kammal tua nong gen thute hong ngai khin zo ing. Nangma mai, Kawlpau le na miatna kong thauhna in maw, in ah hong paisuak nawn kei ning, ci hi. A taktak in ah David in ah tua ma in ah a tangvalte kiangah, Nabal i mite kiangah pasal om khat peuhpeuh nangawn ka khawi tang mah leh, a ci hi lian hi. A vek a that tum mang ding a ci. Ahi zongin ah hih Abigail a zi hang a tua thah tumna ding pan suahtakna a ngah hi, ci-in ah hih Abigail, Nabal i zi Abigail hangin ah Nabal le a innkuanpihte, a nasemte suahtakna ngah hi, ci-in ah kigen nuam hi hang. Thumna ah Mary paito zemzem ziau ni. Luka a lian 1 a neu 38na i et ciangin ah, Mary in ah keimah in Topa Pasian i sal ka hi hi. Tuni-in ah, hih lai munah, Kawlai in ciang, ကိုယ်တော်၏ စကားအတိုင်း အကျွန်ုပ် ဖြစ်ပါစေသော။ Tua pen vantungmi in a va gen ciangah na kammal bangin piang ta hen ci hi. Hih lai munah Mary in pen sang zo baih ziau. Bang hang hiam cih leh hong gum Topa Jesu hong suak nading vantungmi in va gen ahih manin ah, tua lai munah amah in ah Mary ki-apna en leng bangzah ta in baih lo ding. Tuhun laitakin ci leng Mary pen ngaknu hi lai. Ngaknu khat pen gai le Israel-te ngeina ah den lup ding hi lian mawk. Tua nambat khat a lungsim om ding ei. Nambat nihna ah a lawm ngai a kiteng lian ding a, a kigenpih Joseph tawh amau zuthawl kipia khin, omkhawm nai lo. Amah gai keng kang ding cih mawk pen a lawmpan ma ding hi mawk ahi ve. Hih lai munah a lawmpan zong a mak sawmna, Mate lian 1 neu 19na sung en lehang, Joseph pen mi lungsim hoih ahih manin Mary min dai ding deih loin damtaka a theih loh ka ci ni maw, kuamah a theih loin nusiat sawm hi ci ahi ve. Joseph in zong nusiat khilkhial sawm ahi ve. Kei theih lo ahi gai cih mawk pen. Ahi zongin ah vantungmi in a gen kik ciangin ah Joseph in ah vantungmi genna mangin ah Mary pen nusia lo hi. Thumna ah tua banga Mary a ki-ap ciangin Mary in ah tua zah a a daipih ngam ciang, i Topa min a daipih ngam ciangin, nang pen numei khempeuh lak panin ah a thupi pen, သင်သည် မိန်းမတကာတို့ထက် ထက်မြက်စွာသော မင်္ဂလာရှိသည် ci ahi ve. Numei khempeuh sanga kipahtawi zaw, a pil zaw, a thupi zaw ngiat Luka a lian 1 a neu 28na sungah kimu thei hi. Tua hi in ah tuni in ah, hih lai munah i et ciangin numeite i cih pen bangzah in thupi hiam? Kawlpau in ci leng အမျိုး ဘာသာ သာသနာ, i minam, i biakna, i pawlpi a ding in, i Pasian min a ding in a thupina kimu ngiat hi. Innkuan sungah zong numei, ei mite in ah no numei lellel khawng ahi na, numei pau le akpi khuang ahi na, sialpi ki le numei thu tawh kilam lo cih khawng. Numei pen neusek mahmah hi mah ta leh a thu in neusek bekin a hiang, numei lo a piang lo. Innkuan sung, u le nau sung a khuituah numei. Pawlpi sungah zong numeite mah hong tha ciang i pawlpi nuam hi. Nupite hi ta leh, ngaknute hi ta leh, numeite mah hong thahat ciangin ah i pawlpi, i innkuan sung, i khuasung ngiat mahmah zong hong thupi hi. Innkuan kitawngtawng khat i khuasung, i pawlpi sungah makai hong hi leh a nopna pen tampi tak kilamdang ahi ve. Tu bek tham lo a ဌာနဆိုင်ရာ khawng ah zong i ဌာနဆိုင်ရာ အကြီးအကဲte khawng a zite tawh kitawngsa khawng tunte lem vet lo e maw. Hehsa khawng ah hong tung mawk hi. A zite tawh a kilem a hong tunte bel mawng yin khawng kici in ah nuam mahmah i bil ah a lut dan nuam he kammal khempeuh. Tua hi in ah numeite bangzah ta in thupi hiam ci in ah a thakin kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah den ah i gen Mosi i nu le Mosi i a u nu tungtawn in ah, tute tate naupangte i pattah ciangin bangzah in thupi, numeite thupina. Den ah Abigail a thu et ciangin ah Abigail in ah Nabal le a innkuanpihte Tua bek hi lo, a nasemte a vek a David in ah a thah gaih nihna ding pan a suahtakna a piakna ngeingei hi. Numeite thupitna aina, tu laitakin ah i Kawlgam ah zong a makaite pen, a thupite tua dan a ngeingei a bawl thei numeite hi leh tua sang a lemzaw lai a um hi lai veng aw. Numeite thupit zia maw? Tua hi in ah tuni in ah numei bangzah ta in thupi hiam? Pasal nak guh pan a numei kibawl. Tua ahih man a pasal a ding in ah a thak amah bek hi lo, pasalte a cianpi ahi ve. Ei inn mahmah, innkuan sung mahmah zong pasalte in ah i theih khak loh, i theih ban loh tampi om e. I numeite, i zite mah in ah a cian hong piak ciang, ei hi mah ve kici e maw? Tua ciang a numeite i thupit zia tuni in ah a thakin a kigen nuam hi hang. Innkuan sung nopna ding zong numei thupi hi. Numeite mah a ci hong dam ding, a maitang mah, a mai mah hong tai leh innkuan sung kiho dan, om dan nuam bek hi lo in ah, Kawlte in ah, numei innkuan a, a zi tawh nuamtak a i kiho theih nak leh bel innkuan sungah a pasal zong kisam lo hi ci ahi ve. A pasal tawh bangzah tan i kilem hangin ah a zi in ngai kei leh tua tu in ah bel kipai thei lo hi ci ahi ve. Numeite a thupi zia maw tua. I zite ngaih khol lo khawng pen inn khawng ah zong lengnate nuam a sa lo lo dan ding hi tua he maw? Tua ciang a numeite bangzah tan thupi hiam? Nupite bangzah tan thupi hiam? Evangelist a ding ahi zongin, Pasian nasepna ding ahi zongin, tuni in ah Mary, Topa Jesu nu ahi Meadow Mary i kipiakkhiatna, a sih ngamna, a thuak ngamna, a daih ngamna, daihpih ngam, sihpih ngam hi mawk ahi. Tua ahih manin Topan nuntakpih ahi ve. Topan lapsangna nei pai. Halleluiah. Mary in Topa Jesu pen sihpih ngam, daihpih ngam ahih manin ah Topa in ah Mary pen leitung bei dong a amah pen numei khempeuh lakah a thupi pen a Topa in ah koih hi. Tua bangmah in ah, den a cih bangmah in Jochebed, Mosi a nu in ah a tapa pen it mahmah in a kep tiuteuna manin Mosi in nuntakna ngah a, Miriam in ah a sanggampa en tiuteu in ah, Miriam in ah naupang no khat ahi hangin ah a sanggampa in ma a pan manin Mosi hong piang a, hong nungta a, Israel mi khempeuh Egypt pan ah suahtakna a ngah theih nadingin ah Mosi Topan zang thei pan hi. Hih lai munah a chikhan pen, Mosi a nu le Mosi a sanggamnu le Herod kumpipa i tanu nu, hih teng thum i nasepna tungtawn a Mosi pen Israel-te adingin ah makaipi hong suak thei in ah Israel-te suahtakna pia thei hi. Ci-in ah kigen nuam hi hang. I gen nop tam lua zel in ah, hong tam lua leh dikkiak in ah, tuni i genna sunsun, a hoih sunsun Topan thupha hong piaksak ta hen la, nute le nute ahi ding ngaknute, numeite khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei, hunte chairman ap kik ni ei.